Ам дараазында болза бисте аалдап чедип келген аалчыны силерге таныштырар-дыр бис. Ол болза шүлүкчү, филология эртемнериниң кандидады, Россияның Чогаалчылар эвилелиниң кежигүнү, амгы үеде Тываның Чогаалчылар эвилелиниң даргазы Салдыкмаа Салчаковна Комбу база бисте аалдап чедип келген. Экии, Салдыкмаа Салчаковна. Экии, Өнер. Силер биске Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң чогаадыкчы ажылының дугайында чүнү чугаалап болур силер, чугаалап бээр силер бе? Күзелден кие элээн чүүлдерден чугаалап берип болур мен. Чүге дээрге Чылгычы Чимит-Доржуевич тыва культурада, тыва уран чүүлде, ооң иштинде тыва чечен чогаалда көскү исти арттырган улуг киживис болур. Бис ышкаш каш борбак санныг чонда бистиң кижи саны эвээш-ле болгай. Ол хире улуг кижилиг чораанывыс бистиң боттарывыстың аас-кежиивис-тир. Бис Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң чанынга чурттап, ооң-биле эгин кожа эдержип, ажылдап чораанывыс, ооң чогаалдарын номчуп чораанывыс дээрге биске келген улуг аас-кежик деп санап чоруур мен. Чылгычы Чимит-Доржуевич кончуг чончу кижи. Ол, көрүңер даан, артист оолдан эгелээш, бичии аныяк артист оолдан эгелээш, улуг сайытка чедир. Сайыттан улуг күрүне ажылдакчызы, Күрүне Думазының депутады. Ооң соонда Күрүне Думазының депутадындан бүгү чурттуң төлээзи болуп Казахстанга ажылдааны дээрге-ле ол чүнү көргүзүп турар-дыр? Тыва кижиниң бурунгаар депшилгези, ооң-биле чергелештир тыва кижиниң медерелиниң болгаш сагыш-сеткилиниң өзүлдези мында көстүп турар ышкажыл. Кончуг чончу кижи дээрим болза, мындыг чүүлдер-биле бадыткап болур мен. Чылгычы Чимит-Доржуевичини танывас кижи чок бичии Тывавыста. Улуг-даа кижи таныыр, бичии-даа кижи таныыр. Кайы-бир көдээ школага чеде бергеш, Ондар Чылгычы деп кымыл дээр болзуңарза, силерге чаарт харыылап бээр. Ооң соонда бо чоокта чаа сылдысчыгаш солун улуг мөөрей чарлады. Тыва дыл хүнүнге тураскааткан тыва дыл шүлүктериниң мөөрейин чарлаан. Ында бир бичии оол киржип турар, ооң ады Ондар Чылгычы. Бодап көрүңер даан, ол ада-ие ол оглун улуг даргазынга тураскаадып адап алганы ол-дур. Ындыг чүүлдер, ол дээрге анаа эвес чүүлдер ышкажыл. Бир чылын Кара-Хөл школазынга чорааш, оон бээр ам 5 чыл, 6 чыл чеде берген-дир, 6 чыл хире чеде берген. А ында Күжүгет Шойгу деп оолду көрген мен. Ол чер-черлерде ол бодунуң чер-чуртунуң көскү кижилериниң, алдарлыг кижилериниң, ачы-хавыяалыг кижилериниң ады-биле адап аар дээрге-ле чоннуң сеткилинче ол маадыр, ол кижи, ол удуртукчу кире берген ол ышкажыл. Ол хире хайыралап чоруур аан. Чон ол кижиниң адын безин ол хире хайыралап чоруур деп демдек бо ышкажыл. Чылгычы Чимит-Доржуевич сөөлгү чылдарында бистиң Тываның Чогаалчылар эвилелиниң баштаар черин удуртуп турду. Ооң удуртулгазы-биле ажылдап турдувус. Бир эвес суг, дамырак суг бичии оожум агып чыткан болза, Чылгычы Чимит-Доржуевич ол сугну кончуг улуг хемче киир аксыпкан кижи-дир ийин але. Шак ынчаар бистиң ажыл-чорудулгавыс шапкынчый берген турган. Шуут тарамык-тарамык турган ол Чогаалчылар эвилелиниң кежигүннери чаңгыс черже бөлүнчүп келген. Ам бир эвес овур-хевир-биле чугаалаар болза, Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң одаанче, ооң салган очугажынче долганып келген турган улус-тур бис ийин. Ам ийе, ол хире долганып келген турувуста, даргавыс хенертен ол Бурган оранынче аъттаныпкан, биске кайгамчык улуг чидириг болган. Ооң соонда ыыттаар кижи-даа чок, улуг муңгарал, улуг ажыг-шүжүг Чогаалчылар эвилелин база шак ынчаар хөме апкан турган. Дыка үр Чогаалчылар эвилелиниң баштаар чериниң хуралын безин эрттирип чадап турдувус. Бисте ындыг негелде салып турган: баштаар черниң хуралын эрттириңер, баштаар черниң даргазын соңгуңар деп. Ажылдаңар дээн. Ажылдаңар деп ындыг негелде турган кижиниң холу безин көдүртүнмес, үнү безин үнмес болчун, ол хире улуг чидиригге таварышкан улустарга. Чамдык улус ону билбейн баар-дыр. Кажан Чылгычы Чимит-Доржуевич кээрге, чүгле бөлүттүнчүп келбээн, ажылывыс шапкынчый берген турган. Чон-биле ужуражылгалар, кожууннарже, суурларже үнүп эгелээн. Ооң соонда улуг-улуг ол мөөрейлер шуут удаа-дараа эртип турду. Ооң соонда Чылгычы Чимит-Доржуевич черле ажыл-агыйның кайы-даа талазын көрүп каапкан, кандыг-даа кижи-биле ажылдап каапкан болгаш, кижилер-биле эп-чөптүг ажылдап турду. Ооң соонда черле ындыг ышкай коллектив иштинде чаңгыс артык сөстер чугаалап бээр улустар тургулаар аан. Мээң билирим, ийи ындыг чогаалчыны бодунче келдиртип алгаш, шыңгыы чугаалажыптар чор дийин. Ооң соонда ол улусту эскерип турарымга, ол улус ооң соонда ындыг артык сөстер чугаалавас апарган. Ол-дур ёзулуг удуртукчу деп чүве, удуртукчу кижиниң ачы-хавыяазы деп чүве мында көрүңер даан. Ооң соонда ол артык чугаа чугаалап турган улустар безин ол одагже сыңнып чедип, бистиң аравыска анаа кижилер апарган чоруп турар. Ол кижилерни өөредир, суртаалдаар, кижилерни кижизидер талазы-биле улуг мергежил. Ону чүгле ам билир-ле кижилер билир. Ийе. Ону ам чүгле шиңгээдип алыр-ла кижилер шиңгээдип алыр. Мындыг чүве-дир ийин. Кижи бүрүзү. Ийе. Удуртукчу кижи бүрүзү ынчаар ажылдап шыдавас болгай. Удуртукчу кижи, чамдык кижилер-биле өскележи-даа бээр. Ооң соонда ол баштаар черниң ажылын тодаргай удуртуп турду биске. Ооң мурнунда чылдарда баштаар черниң пленуму-даа болбайн баргылаар, хуралдары-даа болбайн баргылаар турган чылдар хөй болду ийин биске. А үезинде ол баштаар черниң, Чогаалчылар эвилелиниң баштаар черниң пленумун чыылдырып, хуралдарын үезинде эрттирип чоруп турду. А кажан улуг-улуг шиитпирлер хүлээп алырда, мындыг кончуг эки чүүлү бар чорду ийин. Кижини кыйгыртыпкаш, азы чок болза ийи-үш эжин кыйгыртыпкаш, бо канчаар бис, эштер? Ийе. Ынча дээрге ам шупту кады база ажылдап кириптер аан. Бот-боттарынга сүме катчып кириптер. Шак ынчаар база ажылдап турдувус. Дыка-ла эки ажылды эгелеп калды ийин. Чогаалчылар эвилели ам удавас, Чогаалчылар эвилелиниң удавас съездизи болур Тываның. Ам ооң мурнунда-ла эрттирер дээривиске, көрүңер, октябрь айда эрттирер дээривиске, бо карантинниң багай салдары, улус чыгбас деп салдары. Бир эвес ол съездиже чаладыр болза, ында эвээш дизе-ле 50-60 кижи кээр-ле болгай. Бүдүн Тывадан аан. Ийе, чогаалчылар чылдан чылче көвүдеп турар. Ылаңгыя аныяк чогаалчылар суг дыка хөй апарган болду ийин. Ооң соонда Чылгычы Чимит-Доржуевич-биле кады ажылдап чораан үемде мындыг чүүл эскердим. Кажан-даа Чогаалчылар эвилели, бо бистиң эвилел аан, бо Саян ажыр ындыг чогаалчылар-биле ажылдавас чораан, катай ажылдавас чораан, кады ажылдажылга чок чораан бис. Ам Чылгычы Чимит-Доржуевич келгеш, көрем, Хакасия-биле кады ажылдажылганы эгелеп калды. Алтай-биле кады ажылдажылганы эгелеп калды. Москваның ол пленумнарынче, ооң соонда ол хуралдарынче, чыыштарынче бисти удаа-дараа чорудуп турду. Ооң ачызы-биле мен бүгү делегейниң чогаалчыларының эп-сеткил каттыштырылгазы деп ындыг организацияның бир хуралынга база баргаш келдим. Чүге дээрге мен шыдавас дийин мен ынаар деп турумда-ла, сен бар, баргаш, ындыг-ындыг ажылдарны кылыр сен дээш чорудуптарга, даргазы кижи ынча дээрге, ам кижи, ийе, черле чоруур апаар, бирээде чоруур апаар, ийиде чалгының херли бээр. Дарга сеңээ идегеп турар ышкажыл. Ийе, ынаар чорааш, элээн хөй чогаалчылар-биле база таныжып, оларның дузазын көөр кылдыр чугаалажып алгаш келген турган мен. Чүге дээрге сөөлгү үеде бистиң бо Россияның Чогаалчылар эвилелинче аныяктар киирер талавыс, ажылдарывыс аскап турган, а Чылгычы Чимит-Доржуевич келгеш, ол ажылды шапкынчыда берген болду ийин. Ол мен кээримге, ооң соонда үш-дөрт кижиниң ходатайствозун белеткеп алгаш турган бис. Ону чорудупкан ирги бе азы чорутпайн, четтикпейн барган ирги бе, ону арай билбес-тир мен. Ону ам чүгле Москваже долгааш билип ап болур аан. Чылгычы Чимит-Доржуевич дээрге тыва уран чүүлде көскү ажылдакчы кижи чораан дидим. Ол дээрге бо амгы тыва драматургияда, шии чогаалында кончуг үре-түңнелдиг ажылдап чораан шиичи болур. Көрүңер даан, сөөлгү чылдарда бистиң бо театрның сценазынга ажыттынмаан темаларны Чылгычы Чимит-Доржуевич ажыдып калды. Чижээлээрге, афган темазы. Афган темазын ол Тываның ол Көк-оол аттыг хөгжүм-шии театрының сценазынга ол ажыдып калды ышкажыл. Ол темага тураскааткан ол, ийе, шиилери салдынып турду, салдына берген. Сөөлгү өртээлди бодап көрүңер даан. Оон аңгы канчалып бижиптерил? Сөөлгү өртээл шуут ол талазы-биле, бо чаа тема ажыттынган талазы-биле, ооң соонда ол бижиттингениниң талазы-биле черле теркиин чогаалдарга хамааржыр. Ам ооң соонда ооң мусульманнар батальону үндү. Көрүп көрүңер даан, афган темазын тыва литературага баштайгы ажыткан чогаалчыларывыстың бирээзи. Харын ол Чылгычы Чимит-Доржуевич ол теманы тыва литературага ажыткан дээр болза, чазыг турбас боор. Чылгычы Чимит-Доржуевич аныяк чогаалчыларга, бодунуң үе-чергези чогаалчыларга, черле чогаалчы эш-өөрүнге кончуг бедик үлегерлиг кижи. Сагыш-сеткилиниң делгемин, чаагайын көрүп көрүңер даан, бодап көрүңер даан. Чамдык улус-биле чугаалажырга арай каңдай болур. Ол хире улуг дүжүлгелерге олуруп чораан кижи-дир. Кижи баштай, ийе, ол кижиден коргар, сестир. А херек кырында ол кижи-биле кады ажылдажы бээрге, ол кижиниң культуразының бедии, ол кижиниң сагыш-сеткилиниң делгеми, ол кижиниң көрүжүнүң оккуру болгаш делгеми кижини хаара туда бээр. Ам Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң бо бүгү чогаалдарының чыындызын кылып каар деп кезек чогаалчылар сүмележип тур бис. Ийе, ол чогаалдарның чыындызын кылгаш, ам үндүрер черлерге үндүрүп, ону черле мөңгежидип каар болзувусса эки боор, чогаалчы эштери деп ындыг түңнелдиг бис. Оон башка ам бо хире эки чогаалдар, көрүңер даан. Ам ном, мынчаар үндүрүп каан номнар чиде-даа бээр, орлу-даа бээр-ле болгай. Ооң соонда чамдык чогаалдары үндүртүнмейн барган дийин, номнар кылдыр. Олары база бар бисте. Бар. Ийе, бар. Ынчап бээрге чаа чогаалдарны немеп тургаш, ооң чечен чогаалдарының чыындызын черле үндүрүп каар бис. Бо хүннерде культура одаглары-даа болза, ооң соонда культура талазы-биле ажылдакчылар, ооң соонда чечен чогаалдың талазында ажылдап чоруур чогаалчылар, эртемденнер, драматургтар, ооң соонда режиссёрлар черле чыглып алгаш, Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң төрүттүнген хүнүн демдеглеп эрттирип каар дээн улус-тур бис ийин. Ам бо харын карантин канчаар шаптык кааппас болза, ооң төрүттүнген хүнү ноябрь 16-ла болгай. Ийе, ноябрь 16-да ооң төрүттүнген хүнүн черле демдеглеп эрттирип каар бис. Ооң дугайында сактыышкын-биле. Ийе. Четтирдим. Ынчангаш биске Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң дугайында чылыг сактыышкын чугаалап берген бис Саликмаа Салчаковнага улуу-биле четтирдивис. Чаа, силерге четтирдим.